Kon hoa. Bagi si ulèe leueng padum na gaji dah ni. Lakèe meu'ah. Kon nak iteupeue di aneuk miet, bèk neupiké jak beuh hana masa depan. Lakèe meu'ah bagi si. Padum na péng, ka meuri gaya duek ureueng hana péng. Gaya duek mantong meuri ureueng hana péng. Lagèe lôn pakon pede, ku kiban han pede. Ateueh ka 3 juta ateueh. Han pede teuh. Lakèe meu'ah Walid, nyoe ka meunyo hana duna hana puji. Ka ngaji Walid kaya untuk uman lôn that ke. Ka nyoe ngon-ngon hana masalah nyoe. Kan bèk neupeugah ureueng jak beuet hana masa depan. Nyan bak-bak aneuk dara geupeuyong. Ka meukawen aju ngon teungku, ka kalon jakrong geusôk. Ma meunyoe sôk jakrong pakon? Adak na jakrong, kolor meupaké jinggu. Kan bèk bayang-bayang watèe ka na jakrong hana kolor kon. Nyan ka meukawen aju ngon teungku untuk ramé aneuk miet, trok keunan geupeusyok-syok minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mubahgia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe beusama di dayah Raudhatul Madinah. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana geupeusapat hinoe di Allah bak geutanyoe banmandum, beulagée nyoe rupa geupeusapat keumbali geutanyoe singoh lam syeuruga Jannatun Naim. Salah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi Rayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa kepada pimpinan Dayah Raudhatul Madinah, Walid Jufri Yahya beserta keluarga. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, Walid beserta keluarga beusabe-sabe lam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beuék geujalankan amanah nyang Allah bri keupada gobnyan, dan tameudoa beuistiqamah dunia dan akhirat. Takzim penghormatan lôn tuan keupada dewan guru nyang na di Dayah Raudhatul Madinah. Takzim penghormatan lôn tuan keupada Bapak Geuchik Urée Leuleung, Teungku Imum Syik, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, ketua panitia nyang dimuliakan Allah, ketua pemuda nyang dimuliakan Allah, Geuchik Tambon Tunong, insya Allah dimuliakan Allah, Teungku Imum Tambon Tunong, insya Allah dimuliakan Allah, serta abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan balée, pimpinan-pimpinan dayah di sekitar tempat nyang mulia nyoe nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu persatu, dan seluruh hadirin, wali santri, baik santriwan maupun santriwati, dan seluruh peserta didik, baik santriwan dan santriwati di dayah Raudhatul Madinah. Insya Allah, geutanyoe banmandum sabe-sabe lam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe, mak ngon ayah sekalian, nyoe lôn peugah bak Walid bunoe, Walid nyoe ka bak ujong-ujong. Nyoe malam nyoe dakwah ulôn tuan keu 128 malam, mak. Tinggai 2 malam teuk. 128 malam hana pri-pri. Tinggai 2 malam teuk, malam singoh u Peudada, malam lusa keudeh u Lamno. Pri 2 malam beurangkat lom keudeh u Aceh Barat. Nyoe mak ngon ayah, lôn meudoa adik-adik nyoe nyang duek ikeue-ikeue lôn tuan nyoe beujeuet keu generasi penerus di masa yang akan datang. Pendakwah-pendakwah Aceh, penceramah-penceramah Aceh. Karena uroe nyoe ayah sekalian, iklan awak kafé leubeh le daripada iklan tanyoe. Itanyoe uroe nyoe leubeh le takalon iklan ureuëng kafé daripada takalon iklan droe. Maka abang-abang, gurée-gurée lôn tuan nyang na bak dayah Raudhatul Madinah nyoe, meunyoe jeuet, soe mantong peurunoe iéleumé agama keupada ureuëng-ureuëng di sekitar. Itanyoe udeb maséng-maséng, hana meucéh jeuet keu pendakwah keudeh, hana meucéh tanyoe jeuet keu teungku. Di mana pun kita berada, geupeugah di Walid bunoe, silahkan kau jadi petani, tapi petani yang bersyariat. Silahkan kau jadi pedagang, tapi pedagang bersyariat. Silahkan kau jadi geuchik, tapi geuchik yang bersyariat. Silahkan kau jadi camat, tapi camat yang bersyariat. Kan hana mungken jeuet keu pendakwah meunandum, teuk hana ureuëng deungoe dakwah. Nyoe meunandum jeuet keu pendakwah, hana mungken. Nyoe meunandum jeuet keu geuchik, hana mungken. Apapun titel kita, apapun jabatan kita, yang penting geutanyoe tujuan satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menyebarkan syariat dengan keikhlasan hati, insya Allah akan dibalah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adik, hai, nyang bak-bak dayah cit keunoe bék lé deungoe. Idanoe nyang duek-duek bak dayah nyoe meunoe, bék patah seumangat. Ci neutanyong Walid padum thon bak dayah. Lakée meuáh. Di Walid mungken empat icet trueng geujak, toe bacut jeuet geuwoe-woe. Idanoe mungken di Nisam rumoh, di Buloh mungken rumoh, di Lhokseumawe mungken, atau di Krueng Mané rumoh, toe. Aci neutanyong ipat bak gurée geutanyoe beusama nyang peurunoe basa Arab droeneuh. Igobnyan geujak ikula dari Kalimantan Timu keudeh u Pasuruan, Jawa Timu. Aci neutanyong, ulôn tuan jameun di Aceh, jak ikula, jak beuet keudeh u Jawa Timu. 4 thon hana woe-woe. Itanyoe kadang-kadang lakée meuáh, 2 minggu hana woe ka klik. 2 minggu hana gak saweue mak ka klik. Han ék kuduek lom bak dayah. Asai woe rumoh ka peugah han ék duek bak dayah. Ilôn meunyoe bak dayah sakét. Geutanyong mak pakon sakét, oh, sakét ku cit bak dayah. Maka ci neukalon Walid, aneuëk miet asai ka trok dayah ka sakét. Meunyoe jameun na peunyakét lom, asai ka trok dayah ka masruek. Asai trok dayah ka teumamong. Watée trok u rumoh ka gadôh teumamong. Tapuwoe lom dayah, teumamong lom. Memang tanyoe meunoe nu, teumpat nyang paleng le jén ku bak dayah. Teumpat nyang paleng le jén bak dayah. Aci neukalon jén inoe. Nyoe ureuëng-ureuëng ipeukaru-ipeukaru di jén sabe-sabe nyoe, maka beu-ék tatheun. Hai, hana proses nyang mangat. Teungku, ilôn singoh hawa kujeuet keu gurée aju, han jeuet, meurunoe ilée bak dayah. Teungku, ilôn hawa kujeuet keu peundakwah aju, han jeuet, beuna proses ilée. Meunyoe tanyoe hana proses, han mungken hasil geubi di Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng-ureuëng nyang ka teuduek-teuduek inoe nyoe banmandum sudah melewati proses. Tapi lôn kalon, proses uroe nyoe mak ngon ayah leubeh brat lom. Uroe nyoe na nyang peugah pendidikan ka anco, hana anco pendidikan tanyoe. Uroe nyoe na nyang peugah masyarakat ka anco, hana anco masyarakat tanyoe. Uroe nyoe Pak Geuchik lakée meuáh, nyang paleng anco pendidikan daripada tiga pendidikan lam kitab At-Tarbiyatu wa Ta'lim. Na pendidikan keluarga, na pendidikan sekolah atau dayah, na pendidikan lingkungan. Maka uroe nyoe nyang paleng anco adalah pendidikan keluarga. Lakée meuáh ayah. Itanyoe ureuëng syiek gadoh peusalah dayah. Itanyoe ureuëng syiek gadoh peusalah sikula. Hana jeulaih lé sikula, man droe ka jeulaih that nyoe. Nyoe ureuëng syiek uroe nyoe gadoh peusalah bak ilôn guru. Hana beutôi sikula nyan, dayah nyan hana jeulaih sagai, dayah hana jeulaih. Mai gobnyan. Uroe nyoe mak ngon ayah, nyoe lakée meuáh. Nyang paleng anco pendidikan, pendidikan keluarga. Dasar pendidikan hana iteumé lé di aneuëk miet. Ayah hana peuduli lé keu aneuëk, mak hana peuduli lé keu aneuëk, mak ka sibok keudroe, ureuëng syiek sibok keudroe, di ureuëng syiek agam, nyoe adak beungéh-beungéh di malam nyoe, hana peue geupeugah Walid. Lagée na aju. Lakée meuáh Walid. Nyoe lôn amanah Walid. Geupeugah Walid lagée na aju. Hai mak, aci neukalon. Peue ka beutôi that tanyoe? Aci neukalon. Uroe nyoe geupike di ureuëng agam. Nyoe ilôn lôn peusalah ureuëng agam, hana peusalah ureuëng inong. Ilôn dakwah lôn hantom peusalah-peusalah ureuëng inong. Ilôn dakwah lôn hantom peusalah ureuëng inong. Nyang salah tok ureuëng agam. Ci ureuëng agam neukalon uroe nyoe, na neupike keu aneuëk? Hana ngku. Dek, i luwa, meunyoe na masalah rumoh sikula, teutap nyang jak mak. Meunyoe na cok rapor, teutap nyang jak mak. Meunyoe cok beasiswa, teutap nyang jak mak. Ayah preh bak pageue. Watée preh beasiswa nyoe. Hana lé ureuëng syiek agam jak pike keu aneuëk nyoe. Kheun lom, nyan aneuëk urusan kah beuh. Kheun di ureuëng syiek agam. Nyan aneuëk urusan kah beuh. Nyang peunteng, ilôn ka lheueh kujok péng kah sibuleuen 5 juta. Ilôn kuat keureuja, hék kuat keureuja, beungoh kujak keureuja, poh 7 ka kubeurangkat, poh 5 barô kuwoe, han kuteumé pike keu aneuëk. Uroe nyoe ayah jujur tanyoe ayah, rata-rata hana taturi aneuëk ayah. Lakée meuáh ayah. Ureuëng syiek agam, uroe nyoe rata-rata hana geuturi aneuëk. Nyang geuturi jih, nyan aneuëk kée nyang itam. Nyang keuribu uk nyan. Geuturi, tapi secara sifat, sikap, hobi, sama siapa dia berteman, bagaimana nilai ngajinya, bagaimana nilai sekolahnya, rata-rata ureuëng syiek agam hana peduli. Mak ayah sekalian, maka ulôn tuan peugah meunoe, hai neuk, ikah na hawa keu jeuet aneuëk nyang soleh? Aneuëk agam na hawa keu jeuet aneuëk nyang soleh? Aneuëk inong ikah na hawa keu jeuet aneuëk nyang solehah? Ai mak, idanoe na hawa na aneuëk nyang soleh? Beuraya su aju. Ureuëng syiek inong na hawa na aneuëk nyang soleh? Meunyoe lagée lôn aneuëk na hawa na? Hana hawa na? Ai mak, na hawa na meulintée soleh? Meunyoe lagée Walid Jufri meulintée na hawa na? Meunyoe lagée lôn meulintée na hawa na? Hai mak, meunyoe lagée lôn lakoe na hawa na? Daripada lagée nyan, lakée meuáh ureuëng. Itanyoe kadang-kadang hawa taneuk nyang soleh, tapi proses nyang tapeugét hana soleh. Itanyoe sép hawa, kadang-kadang watée takalon aneuëk gob galak teukeudeh, "Ya Allah, aneuëk gob leupie até-até." Watée takalon aneuëk gob, "Ya Allah, mangat até-até." Tapi tanyoe, aneuëk tanyoe hana berproses. Maka malam nyoe nak peugah beu, kiban teungku meunyoe peureulée aneuëk nyang soleh? Ilôn teungku hawa lôn aneuëk beusaleh. Ilôn teungku hawa lôn aneuëk beugét akai. Ilôn teungku hawa ku aneuëk beumalem. Paleng kureueng singoh watée lôn meuninggai beujih seumanoe lôn teungku. Teungku, ilôn hawa lôn aneuëk paleng kureueng singoh watée jih meuninggai, lôn meuninggai teungku, jih nyang daimu di jeunazah lôn teungku. Beujih ipeugah haba di jeunazah lôn nyan hawa lôn teungku. Mak, meunyoe peureulée meunan, lakukan proses-proses nyoe. Nyoe teuk tapeugah keu mulod. Maka adik-adik, lôn peugah bak gata, idanoe nyang teungoh neuduek bak dayah nyoe, ucapkan alhamdu. Memang hi hana beutôi uroe nyoe, neukalon aneuk dayah. Tinggi-tinggi meunan cit neukalon. Ilôn nyoe jak-jak ceuramah bak dayah lakée meuáh. Aneuk miet meunoe iduek, aneuk inong. Watée kalon tanyoe tahôi, meunyoe tajak bak Akper, tajak bak sikula SMA, teungku aneuk miet gagah-gagah keudeh. Nyan tajak tu. Tapi meunyoe bak dayah, antara gét akai ngon teungiek giek hana teunoh beda lé, Teungku. Aléh gét akai, gét akhlak, aléh teungiek giek hana teumpat beda lé. Ai mak, meunyoe peureulée aneuëk nyang soleh nyoe lakée meuáh. Meunyoe peureulée aneuëk soleh ayah ibeupah, mak ibeupah telepon. Meunyoe ayah ikapah, mak kapah, teutap aneuëk pah. Uroe nyoe Walid, jih neukalon. Walid, meunyoe peureulée neukalon ayah aneuk miet nyoe hana peureulée neuhôi keudeh Walid. Hana peureulée neuhôi wali murid. Hana peureulée neuhôi mak. Peura cit neukalon jih mantong. Kiban jih meunan ayah, meunan mak. Kée kupeugah mantong meunan. Han mungken aneuk manyak gét akai meunyoe ayah pembunuh bayaran. Mak sniper, lakée meuáh. Han mungken aneuëk gét, boh jambée teutap rhot iyup bak jam, boh mamplam rhot iyup bak mamplam. Kiban ayah, kiban mak meunan aneuëk. Meunyoe na aneuëk-aneuëk dayah inoe Walid, gasa-gasa, nyan jeuet neuhôi ayah ngon mak, teutap mak igasa, ayah igasa. Meunyoe neukalon na aneuk miet dayah nyoe leumbut-leumbut, teutap jeuet neukalon. Mak ileumbut, ayah ileumbut. Biasa jih, teutap boh nyan rhot iyup bak. Sigoe-goe iba ie, nyan saboh-saboh nyan. Mak ayah sekalian, maka nyang peureulée beugét phon ayah ngon mak ilée phon. Nyoe aneuëk beusaleh, ayah salah sabe-sabe. Aneuëk miet contoh phon kon bak ureuëng syiek. Ikalon, aneuëk agam ikalon ayah. Nyoe contoh nak peugah biôk mantong, nyoe lakée meuáh. Contoh nyang hana gét sabe-sabe, nyoe lakée meuáh gurée. Itanyoe watée aneuëk meurukok tadeuet lom. I Walid ban geuteumé aneuëk meurukok bak dayah geuhôi ureuëng syiek. "Assalamualaikum, Pak, nyoe neujak u dayah that, nyoe na masalah aneuëk droeneuh." Ka geujak ayah. Kiban Walid. Nyan igoe nyan rukok bak jaroe geuh. Nyoe aneuëk droeneuh meurukok lam bilék. Geukheun lom bak aneuëk, "Ka meurukok ah?" Nyoe Walid neupoh keudeh. Nyoe kupeugah bak kah, merokok tidak bagus untuk kesehatan. Igoe nyan rukok bak jaroe. Man pakriban akhlak aneuëk miet nyoe? Ilôn na pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn. Ilôn watée lôn ngajar bak SMA 2 Lhokseumawe nyoe, na aneuëk miet saboh kuat teumeunak. Jih hana peue-peue teumeunak, pap ma ok ma bak abah lakée meuáh nyoe. Jih bak abah sabe-sabe. Hai pike lé kiban meukanthok ngon guru nyoe, meuteunak teuk guru, watée meuteunak guru lôn hôi mak jih ayah jih, geujak bandua. Watée lôn peugah aneuëk droeneuh jiteunak guru beungéh, watée beungéh geujak aju bak jih. Lôn pike keuneuk apoh lôn kheun bèk, bèk, bèk. Kon hana kupoh, kunak peuingat mantong. Nyoe kupeugah bak kah. Ikah kuat that teumeunak kah? Adak i rumoh kuat that teumeunak. Nyoe ka keujadian meunyoe sikula ka teumeunak. Nyoe guru ka teunak lom. Nyoe meunyoe seumpat geupeuteubiet kah, bèk kajak sikula lé keudeh. Hai kupeuingat lé kah ilôn. Bak abah pap ma kah ok ma, meu'en ngon adik pih teumeunak, meu'en ngon ngon pih teumeunak. Nyoe meunyoe seumpat geupeuteubiet bak rumoh sikula kah, bèk kajak sikula lé. Pap ma keuh. Nyan ayah. Ma meunyoe nyan ayah gurée. Kan akan lahé aneuëk-aneuëk model-model lagée nyan. Maka lôn peugah hana jiôh takalon ku, neukalon mantong aneuëk, meunyoe aneuëk leumbut, cit neukalon ku. Meunyoe aneuëk baik-baik jak bak Walid, "Walid, jeuet lôn lakée idin Walid siat. Walid lôn nak woe." Nyan cara-cara peugah haba mak ngon ayah lagée nyan. Karena aneuëk miet biasa meuikot bak mak ngon ayah. Uroe nyoe mak neupatéh, uroe nyoe pakon aneuëk tanyoe hana lé sukses, pakon aneuëk tanyoe uroe nyoe ka gawat-gawat, pakon aneuëk tanyoe uroe nyoe deungku kajak poh-poh gob, pakon aneuëk tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu beugal, pakon aneuëk tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu preman, pakon uroe nyoe nu? Karena pendidikan hanya diserahkan kepada ibunya, orang tua laki-lakinya tidak bertanggung jawab. Survei membuktikan, apabila saboh-saboh pendidikan tajok bak mak hantu. Jadi kalon, ureuëng syiek agam hana lé geupeureumeun ku. Mak, meunan dum mak, meunan dum mak. Ureuëng syiek inong kiban keu aneuëk. Sayang geuh. Contoh, jadi kalon ureuëng syiek inong. Ban iwoe beuet teulat bacut, iwoe sikula teulat bacut, geutanyong, "Dari mana, Neuk? Kenapa telat?" "Nggak ada, tadi main-main sama kawan. Itu kawan jalan-jalan sana sebentar sama." Hana troh até geupakon, 9 buleuen 10 uroe lam kandungan mak. Maka lôn peugah bak mendidik aneuëk miet beuna dua boh ureuëng, ayah ngon mak. Peue teuma beda ayah ngon mak? Beda ku ayah ngon mak. Ayah mendidik dengan pikiran, mamak mendidik dengan perasaan. Maka ci neukalon ureuëng inong geudidik aneuëk ngon perasaan, maka kureueng geupakek pikiran. Di ureuëng syiek agam geupakek pikiran hana perasaan, maka kita gabungkan antara pikiran dengan perasaan. Contoh, ban iwoe jak sikula teulat, Atau jak beuet di rumoh teulat jiwoe, poh 11 baru jiwoe. Geukheun di ayah beungéh. Paréngoe! Nyang kudeungoe kah 2 malam ka woe beuet, ha? Ho ayah kah? Ayah tegas. Di mak bék lé tegas, perasaan pakai, ié mantong. Watée habéh beungéh ayah, geukheun di mak. Dek, nak ayah lé. Geukheun di mak. Putra mak, hai singoh bék telat-telat lé kawoe beuh. Nyang meunyoe telat kawoe ka beungéh-beungéh anak mangat beungéh-beungéh ayah. Nyan kalon rot perasaan. Meunan cit singoh kadang-kadang mak agak-agak emosi. Watée iwoe teulat lom geukheun lé mak, "Ikah sabe-sabe teulat kawoe beuet, ha?" Kheun mak. Nyan ayah bék lé neusambong, geutakat di ayah. Ah! Nyan maté aneuk miet. Maka gunakan pikiran dan perasaan. Lawét nyoe pakon han sukses aneuk miet? Karena mengandalkan hanya perasaan ibundanya. Lakée meu'ah. Ngon mak sabe-sabe. Ngon mak paleng-paleng geukheun. Ngon mak ét nan sagai. Pi meunyoe ngon ayah, ya? Nyan manggeumat. Ho! Ho! Ya, kaya. Jinoe hana lé. Alèh nyan nyang keudua lakée meu'ah mak. Lakée meu'ah ureuëng syiek agam. Ilôn hana lôn peusalah ureuëng inong pakon, kareuna tanggong jaweueb aneuk bak tanyoe. "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Nyan bak ureuëng agam. Nyan lakée meu'ah. Kiban suri teuladan keu aneuk. Lagée tapeugah bunoe, keu jih han tabi meurukok, nyan tapiep. Ijih tayue woe poh 12, nyoe poh 3 baru trok di rumoh. Ijih han tabi duek keudè, nyoe cit tapeungoh ureuëng meukat nyan, geutok nyan baru tawoe tanyoe. Kiban suri teuladan nyang gét, putra nak contoh di aneuk. Geukheun di mak, "Neuk, contoh Nabi beuh, ngon Nabi jih han tom meurumpok. Nyang na meurumpok ngon Nabi nyang i rumoh nyan saboh sagai. I Nabi i rumoh nyan pih lagée nyan hana jeulaih sagai nunggu." Neuk, lihat Nabi ya, akhlak seperti Nabi ya, akhlak kita harus baik seperti Nabi ya. Bah meurumpok ngon awak nyan. Mak ngon ayah sekalian, maka meunyoe peureulée sukses aneuk miet teungku, ayah beusoleh, mak beusolehah. Meunyoe ka gét mak ngon ayah, aneuk miet hana peureulée tayue seumayang. Bai kalon ayah na seumayang, mak na seumayang. Nyoe lakée meu'ah, meunyoe jameun takalon teungku aneuk miet hana seumayang Jumat. Uroe nyoe meunyoe tajak u rumoh, ayah hana seumayang Jumat, aneuk-aneuk hana seumayang Jumat. Pakon? Ka saban-saban, keuneuk tegur hana mangat. Jinoe lakée meu'ah mak ngon ayah. Di ayah hantom geujak beuet. Ayah hantom geujak beuet malam di gampông meuseue Pageusik. Ayah hantom geujak beuet malam di gampông. Aneuk 3 malam hana jak beuet geutegur. "Eh, kah kudeungoe 3 malam hana geujak beuet kah?" Untông hana ikheun lé aneuk lam até, "Droeneuh 3 thon kah?" "Eh, droeneuh na cit 3 malam lôn hana kujak beuet." Kan hana teupat tegur, watée tategur jih keunong ateueh droe. Pakon ka meurukok, eh, kah? Nyang meurukok meurusak keuseuhatan, eh, keunan miet lam até, memang ka rusak ayah kée nyoe. Hana teupat tegur lé, karena pakon? Karena akhlak tanyoe memang hana gét. Maka meunyoe peureulée beugét mak ngon ayah, ureuëng syiek agam beupah, ureuëng syiek inong beugét. Karena konsep daripada pendidikan, pendidikan pertama adalah pendidikan keluarga. Meunyoe ka gét keluarga, insya Allah akan gét daripada meunondum. Nyang pertama, nyoe bék panyang that. Nyang keudua, Teungku, ilôn meunyoe peureulée aneuk lôn sukses kiban ku nyang phon ayah ipeupah, mak ipeupah, oke? Nyang keudua, neujak jok bak pendidikan, mak. Neujak jok u dayah. Teungku, ilôn peureulée beumalem, aneuk hana kujak jok u dayah, ék malem, han? Han malem. Tapi meunyoe gét akai, mungkin bisa gét akai. Tapi meunyoe malem, han. Meunyoe peureulée malem, u dayah. Teungku, beu tajak jok u dayah aneuk miet hana masa depan. Walid, hinoe ka na ijazah. Ijazah SMP na, SMA na. Putra man lom, urusan droen. Hai mak, neupeugah awak dayah hana masa depan, keunoe neukalon. Neukalon mantong. Neupeugah ureuëng dayah hana masa depan, kalon Walid Jupri, hana masa depan lagée nyoe. Ubé nyoe raya dayah tu. Hana masa depan. Kini kalau nyang hana-hana jak u dayah jih, kiban masa depan kah? Kemah gurée. Kan nyang bék peugah-peugah ureuëng jak beuet hana masa depan. Meunyoe ka jak u dayah hana masa depan teuk peue jeuet. Ka jak aju u dayah lagée Teungku Imum seumanoe-seumanoe manyét gob. Nyang jak peucontoh Teungku Imum ku. Nyang meunyoe ka jak u dayah teuk jak lagée ka jak sikula aju nyak jeuet keu geuchik. Sebab teungoh na péng gampông. Trok keunan tinggai geuh. Hai mak, nyoe lakée meu'ah ulôn tuan mak. Memang hana masa depan. Lôn pegawai negeri. Lakée meu'ah Walid. Lôn pegawai negeri mak. Dakwah tiep malam. Geusyik lakée meu'ah, meunyoe na gaji 3 juta sibuleuen. Ilôn 6 juta simalam. Lakée meu'ah. Ini realita. Nyoe kon hawa. Bagi syik ulée leueng padum na gaji droeneuh. Lakée meu'ah, kon na iteupeue dan ini bèk dipike jak beuh hana masa depan. Lakée meu'ah bagi syik. Padum na péng, ka meuri gaya duek ureueng hana péng. Gaya duek mantong meuri ureueng hana péng. Lagée lôn pakon pede, kiban han pede, ateueh ka 3 juta ateueh. Han pede teuh. Lakée meu'ah Walid, nyoe ka meunyo hana dumna hana puji. Ka ngaji Walid kaya untuk uman lôn that ke. Ka nyoe ngon-ngon hana masalah nyoe. Kan bèk neupeugah ureueng jak beuet hana masa depan. Nyan bak-bak aneuk dara geupeuyong. Ka meukawen laju ngon teungku, ka kalon jakrong geusôk. Ma meunyoe sôk jakrong pakon? Adak na jakrong ék kolor meupaké jinggu. Kan bèk bayang-bayang watée ka na jakrong hana kolor kon. Nyan ka meukawen laju ngon teungku untuk ramé aneuk miet trok keunan geupeusyok-syok minggu. Hai mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Mak, neujak jok u dayah. Meunyoe peureulée nyang tajak jok u dayah nyang IQ tinggi, nyang tajak jok u dayah nyang tari-tari, nyang tajak jok u dayah nyang ganteng-ganteng, nyang tajak jok u dayah nyang gagah-gagah, nyang tajak jok u dayah nyang raya-raya boh sapai, nyang tajak jok u dayah nyang tiga-tiga, nyang beureukhib-beureukhib tinggai inan keudeh rumoh. Nyoe nyang kayém keujadian nyang jak jok u dayah nyang keunong-keunong taeun. Nyoe jih baroesa seulamat daripada virus corona, u dayah tajak jok keudeh. Watée ka seulamat bak corona u dayah bui jih. Nyang geupiléh aneuk nyang dong-dong meunong. Nyang geukheun dayah, nyang cocok u dayah tajak jok keudeh. Nyang keu nyan muda-muda u dayah, watée trok u dayah meunoe idueng. 30 goe geupeurunoe gurée hana jijih deungoe. Aci tacok nyang ganteng-ganteng tajak jok u dayah. Nyoe kon, nyang ganteng polisi, sini kalian polisi. Dek, na tong kajak u lhok? Na tong ka eu polisi? Na tong ka kalon polisi boneng? Na kalon polisi nyoe? Lakée meu'ah Walid. Nyan hai polisi? Meuseue. Idong bak prip lalu lintas. Selamat pagi, Pak. Kamoe dari Polres Aceh Utara. Na tong ka peugah haba ngon polisi? Na ka teumé polisi nyoe? Amak nyoe, Mak. Ami. Hana. Nyan polisi bai dong. Lapor. Kami siap razia. Polisi. Nyang raya-raya badan, nyang kling-kling bacut, nyang itam-itam bacut, nyang raya-raya boh sapai. Teuntra. Jikalon teuntra nyoe, watée ijak. Bup, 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 teuntra. Hop, hop. Jikalon bak lapangan Sudirman teuntra. Pala! Inspektur upacara! Hormat! Ek! Ni teuntra. Gagah tadi. Na tong ka teumé teuntra boneng? Lapor. Nyang ego nyang geukhok lé. Atau na tong ka deungoe, na tong ka kalon teuntra nyoe? Watée jak muprang, komandan nyoe. Mu serbu ba. Di aneuk buah nyoe cit, oe, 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 wah, ka meuninggai dah. Hana. Nyang inong nyang tari-tari uroe nyoe Akper, Akademi Kebidanan, Akbid. Sekolah keperawatan nyang tari-tari nyoe. Cit neukalon rumoh. Cit neujak rumoh sakét. Hantom tateumé nyang boneng. Aci neujak bak rumoh sakét PIM. Hana nyang model-model meunoe. Nyoe Pak Geuchik Mur nyoe, kayém neujak-jak bak rumoh sakét PIM. Na meunoe perawat. Mai nyang Pak Mur, peue sakét? Ah, Abu Imum empat. Abu Imum Tambon Tunong nyoe, geukeurija bak rumoh sakét PIM. Kiban Abu Imum? Na ureueng inong meunoe keurija inan. Tang ilôn yakin hana geuteurimong. Peue sakét Pak Geuchik? Sakét igoe, kusuntik jeuet. Tanyong Pak Geuchik, peue suntik ngon igoe? Nyai dayah nyoe lakèe meu'ah. Inoe hana takalon sabab na cadar. Sama hana cadar, na meunoe-meunoe je. Lakèe meu'ah. Ci neujak jok u dayah teungku hai. Neujak jok u dayah nyang tari-tari bacut. Ci neukalon meunyoe gurèe-gurèe lagèe Teungku Junaidi. Ci neukalon gurèe lagèe Walid Lutfi, ci neukalon. Iban Rambo. Nyawa, ha. Nyoe lagèe Walid Lutfi meunyoe keudua noh. Hom, kiban, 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 aju. Lakèe meu'ah, gurèe. Sejak kapan Islam ini jatuh martabatnya? Bukankah Abu Bakar As-Siddiq gagah perkasa? Bukankah Umar ibnu Khattab gagah perkasa? Bukankah Utsman ibnu Affan gagah? Bukankah seorang Ali bin Abi Thalib luar biasa gagahnya? Sejak kapan Islam jatuh martabatnya? Uroe nyoe nyang tari-tari han ijak u dayah. Iya. Hai. Nyoe ijak u dayah pih han item, geupeukawen keu dayah pih han jeuet, ya, sabab meuja krong. Ilôn sabe-sabe lôn peugah-peugah. Nyan meunyoe trok calon meulinteng ngon moto Fortuner hana keunoe peugah pih. Idong moto Fortuner ikeue rumoh ka agak jingeuk calon mak tuan. Ayah, calon meulinteng tanyoe ka trok pat ngon Fortuner ijak. Assalamualaikum. Eh, Dek Dedi aga. Sabab ngon Fortuner ijak. Peue na, Dek? Hana, Mak. Eh, ilok seumawe na acara, BU. Peue acara? Na pasar malam lôn nak ba si adek siat keudeh u Lhokseumawe. Peue badi woe ndeuek? Hana, poh 10 woe ju. Mai toh karai toh jeuet? Kon hana, Mak, ngon moto jak. Hana peue, poh 12 woe ndeuek. Sabab ngon moto, poh 12 woe. Lakèe idin bak ayah, ayah keu jak siat beuh. Peue hawa neuh? Ilôn mi Bangladesh neuh beuh. Dan neuh peue hawa neuh? Hana hawa sapeue ilôn mi. Ka putra hawa neupeugah aju. Mi gosok meutai lôn. Ka jeuet ba, poh 12 puwoe gara-gara mi gosok ngon mi Bangladesh. Tapi meunyoe trok calon-calon meulinteng ngon Vespa, ha, dari dayah Darul Mu'arif. Paih keu rumoh, paih maté Vespa. Pop. Ayah, lagèe na ureueng lakèe seudeukah, Pak, ih. Sabab ngon ija krong, asai ka meuija krong, asai ureueng lakèe seudeukah aku. Watèe tatok-tok pintoe, meugeuyue tamong, hai. Dari pane, Teungku? Hana, dari dayah. Oh, dayah. Ayah, rumah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kon, 6 buleuen sigoe barô teubiet. Watèe geudeungoe 6 buleuen sigoe nyan, dak that até ka paléh aneuk kèe maté, aneuk kèe. Nyang geutanyong lom, sôk ija krong tiep uroe? Ha, ayah geusôk ija krong sabe-sabe. Nyang keu nyan, deh mak peureulèe cucoe dua droe sagai kibar. Sabab geubayang ju asai sôk ija krong nyang kolor cit ka hana nyan. Nyoe pasti ramé aneuk miet. Nyang keu nyan hai geupike sagai ku. Cit deungon kalon nyang sôk-sôk luweue nyan ramé-ramé cit aneuk miet ku. Mak ayah sekalian. Bèk kupeugah pura, ék kubloe Pajero ku saboh ku. Keu meu'ah ku, nyang habéh buleuen Mulod, 500 juta na péng. Tapi kadang-kadang hana salah cit, salah pemerintah cit, Teungku Geuchik. I pemerintah kadang-kadang geubedakan gaji Teungku Imum ngon gaji Geuchik. I Geuchik 2 juta seungoh, Teungku Imum 250. Pane geutem jih Teungku Imum geuduek, Teungku Imum. Watèe hana jamaah meunasah salah gobnyan. Watèe geupeudong jamaah hana ureueng. I gobnyan watèe hana geujak u meulasah, gak mita péng, han jeuet geumita péng, payah geujak u meulasah, watèe gak mita péng, ka hana idong jamaah, geuduek Teungku Imum. Meunyoe keu Geuchik, kok ramé-ramé ureueng galak, keu meu'ah, meunyoe keu Geuchik ramé ureueng galak. Ka nyang meu'en lé keudeh u Jogja, ka nyang meu'en keudeh u Bandung. Teungku Imum ka jak keudeh u Langsa, peubuet u Langsa, meunyoe na ureueng meukawen di gampông. Watèe na ureueng meukawen barô beurangkat Teungku Imum. Ka ipeuduek ikeue Teungku Imum. Geukheun lom, ilôn nyang penting buka kaca, mah mudah aku. Jangan tam jak tahong ku. I gobnyan Teungku Imum, keu meu'ah Abu Imum. Hana jak-jak tahong nyan. I rumoh geuduek, meunoe-noe sigai beuna ureueng meuninggai. Meunyoe na ureueng meuninggai, na lah jih bacut. Na ureueng meuninggai, na ngon seumanoe-seumanoe jeunazah. Na ngon peukafan-kafan gob. Ban 2 buleuen hana ureueng meuninggai, ka meunoe, "Ya Allah, hana ureueng meuninggai sagai." Nyoe péng-péng hana lé. Tulông ya Allah beuna ureuëng meuninggai meudua droe mantong. Meunyoe jeuet geusyik, geusyik-geusyik lakée meuninggai ku. Kana le péng bacut, kana nyang laén-laén gasien dum meuninggai ku. Itanyoe hana tapeuseumangat, nyan peugah lom nanggroe syariat. Kemah Walid. Peugah nanggroe syariat, kota beriman lom, kota bertakwa. Macam kota dum. Tapi gaji Teungku Imum 250, peue syariat-syariat? Kemah, oh man teungku hana peureulée péng, hana duek droeneuh keu teungku. Peugah teungku hana peureulée péng, teungku keu na keuluwarga geuh cit. Inoe cit hana yum sagai teungku-teungku. Itanyoe na yum teungku lakée meu'ah Walid. Na yum tanyoe sagai watée maté ma sagai, baru na yum tanyoe. Poh-poh peuet ijak bak tanyoe. Walid, Walid. Poh peuet Walid geubeudôh. Putra na. Ha? Hana Walid, mak lôn ka meuninggai Walid. Nyang keu nyan iklik bak nyoe, watée ma meuninggai. Nyan watée na peue laén hana ideungoe teungku, sapeue hana ipatéh keu teungku. Uroe nyan ipakèk teungku pajan watée kampanye-kampanye sagai. Ka ipeuduek teungku i sampéng, watée kampanye ipakèk teungku. Ka geuduek teungku i sampéng. Lôn-lôn ipakèk. Demi suara, lheueh nyan teungku-teungku lam pageue ipeuduek keudeh. Lakée meu'ah, itanyoe hana tapeuyum agama nyoe. Meunyoe hana tapeuyum agama, neupatéh mak ngon ayah, saboh saat agama di Aceh akan gadôh. Hebat Aceh kon gara-gara peue laén, hebat di Aceh kon gara-gara perjuangan, tapi salah satu hebat di Aceh karena Sultan Iskandar Muda, Malikus Saleh, Cut Nyak Dien, Teungku Umar, orang-orang yang peutimang kepada agama Allah Subhanahu wa Taala. Peutimang agama, dek, tajak. Hai neuk, kajak beuet laju. Nyan hai, hai mak, na nyang kheun, "Teungku, aneuk lôn na jak beuet ka dua boh, hanjeuet keu teungku lagée droe." Mak, hana masalah, neungieng keunoe. Neungieng keunoe. Keudeh bit. Hana lé peutulông. Oh, na. Hana, cok kamera étnoe sagai. Nyoe awak cok kamera pih salah, pike kèe buntung gaki ndeuek. Trok keunan payah tapingan. Meudeh kèe cok sampai habéh. Hana ceumeukam lôn ka cok sampai habéh aju. Ka bèk pike teungku untuk buntung ku nyan. Pike si Agus buntung tu. Ya, Walid hana meuho si Agus kan? Ai, Walid hana geuturi si Agus. Padahai cukup viral ka si Agus nyan, tapi Walid hana meuho. Karena Walid hana bermain media sosial. Nyan Walid tanya bak ureueng nyoe soe si Agus nyan. Awak nyoe dan peugah si Agus ka meuho ju. Ai mak, aci neukalon. Bah aneuk droen hanjeuet keu pendakwah. Bah aneuk droen hana jeuet keu pimpinan dayah. Bah aneuk droen biasa-biasa mantong. Tapi mak meunyoe na ijak bak dayah, paleng kureueng meunyoe aneuk inong droen na ijak bak dayah, singoh jeuet i seumanoe droe watée droe meuninggai mak. Meunyoe aneuk agam droe na ijak u dayah, paleng kureueng aneuk agam droe na ayah jeuet i seumanoe droe dan jeuet idong imum ateueh jeunazah keudua orang tuanya. Nyan ka saboh keumuliaan bagi ureueng syik. Nyoe Abu Imum, nak nang Teungku Imum gampông? Nang Teungku Imum. Kèe meu'ah Teungku Imum. Nyoe Teungku Imum droen kalon ka tuha. Meunyoe aneuk miet gampông hana item lé jak u dayah Teungku Imum, idanoe uroe nyoe gadoh-gadoh na seumanoe-seumanoe manyét gob, nyang yo singoh watée droe meuninggai hana soe seumanoe Teungku Imum. Nyan ikèe nyang khawatirkan Teungku Imum. Idanoe gadoh neujak keunoe neujak keudeh nak seumanoe ayah si polan, mak si polin, ayah si polin, droe usai manoe. Singoh nyang yo neuh, meunyoe aneuk miet han item lé jak bak dayah, aneuk miet han item lé meununtut ileumèe agama, aneuk han item lé jak bak balè, aneuk han item meurunoe lé ileumèe agama, neupatéh Abu Imum, singoh hana soe seumanoe. Aneuk muda ka abéh mabök dum, aneuk muda ka keunong sabé-sabé, aneuk muda ka keunong judi online, aneuk muda hana jiteupeue huköm, aneuk muda hana jiteupeue syariat. Tiba-tiba Teungku Imum meuninggai, lakèe meu'ah. Meuninggai Abu Imum. Ipeugah pengumuman di aneuk muda. Pengumuman, pengumuman, kamoe bidée bahwa Teungku Imum ka maté. Ileumèe hana. Teungku Imum watée gob meuninggai, sigoe peugah pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamoe bidée keupada masyarakat Ulèe Reuleung bahwa Teungku Pulan bin Teungku Pulin ka geutinggai geutanyoe. Abu Imum na ileumèe, meunan geupeugah pengumuman. Aneuk miet muda-muda nyang hana-hana ileumèe, ileumèe hana lé, keunong sabé, keunong ganja, keunong judi online, udép hana paih lé, akai ka siteungoh maté, meuninggai Teungku Imum. Ipeugah pengumuman. Pengumuman, pengumuman, Abu Imum ka maté. Imeusapat ju aneuk muda, kiban cara? Nyong Teungku Imum, kiban cara? Ono lagèe. Ikheun ingon taseumanoe, kiban taseumanoe? Taplè ie, kah jeuet, kah jeuet. Mai kah kiban? Dia kayu ke pakai go hana tiga. Dawa sabe keudroe. Ikheun aneuk muda saboh nyang agak-agak hana normal. Ka beureh, ka beureh, dawa, dawa, dawa geudeh, ngon lôn dah. Oh, dawa, bak dosmir, bak dosmir dipeugah bang. Pakon ileumèe agama hana lé. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia, neujak jok aneuk u dayah. Hai mak, bangga, neupatéh mak ngon ayah. Meunyoe na aneuk bak dayah paleng kureueng droeneuh, bèk sampai nyoe dayah ubé raya empat Raudhatul Madinah. Bèk sampai aneuk Ulèe Reuleueng hana ijak beuet keunoe. Bèk sampai aneuk Nisam keunoe itreun, aneuk Krueng Mané keunoe ijak, i sampéng gampông hana ijak beuet. Ijak beuet, mak, ijak beuet. Neukalon di rumoh hana miet uroe nyoe peubuet teungku, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe uroe nyoe ban neujok u dayah teungku, ka urusan walét laju. HP hanjeuet ba lé keunoe. Seumbahyang paleng kureueng ka imat limong boh watèe, walaupun siteungoh peulét-lét. Bah meunan harus dipaksakan. Kemudian akhirnya mereka akan jadi terbiasa. I rumoh uroe nyoe aneuk miet ka gadoh ngon HP, lakèe meu'ah. Aneuk miet asai ka iwoe rumoh ka ngon HP, atau uroe nyoe cit hana lheueh lé ngon HP, agam ngon HP, inong ngon HP. Di inong icok HP kon keu nyan mantong. Cit cok HP lom paling. Di inong HP uroe nyoe kon lé keu bahan komunikasi mantong. Meunyoe uroe jih HP nyoe bahan komunikasi sagai nyoe, lakèe meu'ah. Meunyoe jinoe HP nyoe keu beusolek. Aci neukalon hana patéh. Mak lalong ngon HP, ayah lalong ngon HP, aneuk lalong ngon HP, seumayang hana soe jaga lé, aneuk miet malam hana iéh, gadoh hidup bak keudè poh 4 barô iwoe, suboh hana soe pugoe, ayah hana ibeudôh éh, mak hana beudôh éh. Meunyoe nyoe teujadi mak ngon ayah, maka saboh saat dipastikan Islam di Aceh akan seperti di kota Andalusia, Spanyol. Anco that. Mak, Andalusia, Spanyol pernah berdiri masjid-masjid yang mewah. Hari ini masjid diganti menjadi gereja. Kenapa? Karena orang tak peduli dengan agama. Nyan nyang tasesalkan. Innalillahi wa inna ilaihi. Hai neuk, kajak u dayah. Kok mangat i dayah. Nyoe tajeuet keu teungku lagèe lôn kok mangat aja, ya Allah. Walid Jufri, oh, kon Walid Jufri nyang telepon lôn, kon Teungku Amar, toh Teungku Amar. Nyang WA lôn. Ya. Ha, dikalon, eh. 3 buleuen sigohlom mulod geutanyoe. Teungku, uroe sekian tanggai sekian na jadwal watèe gurèe. Na, gèt, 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 gèt. Kamoe preh bak dayah kamoe. Gèt, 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 gèt. Nyan ban mulia. Bunoe trok ulôn. Ka geupreh Walid nyoe. Awak laén meugeupreh dan lôn sagai geupreh. Nyan nyoe. Ku geuchik sidroe geujak nyoe hana meusoe preh beh. Keu meu'ah bak geuchik, kana teulat meunyoe jih geupreh jih. Ka geupreh lôn ku. Teungku, teungku tamong dalam lé, pajoh bu. Oh, ma pajoh bu bunoe mak neukalon, talo bunoe cok uroe mak. Bu leumak ka keunong, udeueng ubé benong. Ipeuduek ikeue teungku, teungku hana pajoh, nyang pajoh soe, nyang sampé-sampé teungku. Bèk ilèe teungku nyang duek ikeue teungku meurumpok rahman ku. Bunoe nyang duek sampé lôn udeueng dua krek. Atra-atra lôn icok jih. Ilôn pakon cit tiep malam ka tapajoh, hai lé tapajoh. Di sampéng wie geuchik mur. Igok nyan pih, hai sapu. Nyoe lakèe meu'ah mak ngon ayah sekalian. Aci neukalon mulia gurèe. Habéh nyan ka jak keunoe, jak keunoe mak ya intat keunoe, duek bak meja nyoe, bak nyoe neukalon. Laén meja jih. Nyang hebat-hebat bak meja nyoe, nyang kureueng-kureueng hebat bak meja jih. Nyang hana meu'oh-o'oh idéh. Bak pintoe pageue dong, meusoe yue duek dan nunggu. Nyan dan neuk peugah teungku, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Kon lôn nyang peuék deurajat lôn, na kuyue preh bak Walid. Walid neupreh lôn, Walid teuk beuh. Walid watèe trok lôn teuk neusalam lôn, Walid beuh. Walid, aneuk-aneuk santri teuk meunoe beuh, gurèe-gurèe beuh meunoe. Kon, nyang peuék deurajat ureueng-ureueng meuileumèe dan ureueng beriman, Allah Subhanahu wa Taala. Allah. Itanyoe hana tahoreumat keu Walid. Kon jak peugah, "Eh, peumulia lôn beuh." Neujak keunoe kon gara-gara Walid, tapi sayang neukalon, karena Walid ureueng peutimang ileumèe Allah, ureueng peutimang agama Allah, ureueng peutimang syariat, maka Walid neukalon keunoe. Neujak ramé-ramé keunoe, neu-eu dayah Walid hana hawa. Maka lôn peugah, nyang jak keunoe duek, geuhôi lôn. Acara selanjutnya, ikheun di protokol, tapi beureh Walid bunoe. Protokol ngon bahasa Inggris, bahasa Arab. Nyan kalon, awak nyoe bunoe tinggi-tinggi nai kalon. Aku doa. Nyan, ini ustaz mana tadi ustaznya? Ustaz dari Pasuruan, eh? Ustaz dari mana tadi? Ustaz Sabil. Ah, ini ustaznya. Ini ustaz luar biasa mengajarkan bahasa Arab. Ikamoe bunoe peugah haba ngon bahasa Arab ngon nyan. Lôn, awak nyoe hana, lôn lagèe. Ya, Pak Geuchik Mur geutanyong bak lôn, "Peue arti nyan?" Pak Geuchik Mur geukheun sagai, "Innalillahi wa innalillahi." Nyang geuteupeue innalillahi sagai kan tu. Nyan kalon tu, ikheun ngon bahasa Inggris, "The second agenda is." Nyan. Ikheun ngon bahasa Arab, "Al-barnamiju ba'dah." Nyoe beuna Walid. Lakée meu'ah Walid. Walid, aneuk miet nyoe beujeuet bahasa Arab, bahasa Inggris, patéh. Anak-anak yang belajar di Raudhatul Madinah, siapa tahu suatu saat akan berangkat ke Arab Saudi. Amin. Akan menjadi orang-orang Yaman. Amin. Jadi awak kah meunyoe trok gurée-gurée Yaman, ngat ka im-im sagai. Di Yaman, nyoe Yaman. Meunyoe watée bukan bahasa Arab, kan? Watée trok gurée-gurée Yaman, ikheun aneuk miet, "Masya Allah, Masya Allah." Geubalah di gurée, "Allahu Akbar." Abalah ikalon, "Innalillah." Nyan baru meugaya aneuk Raudhatul Madinah. Bahasa Arab meurunoe. Hai neuk, penting bahasa Arab. Nyoe lakée meu'ah. Itanyoe Walid, bahasa cukup penting Walid. Bék tapiké beuet kitab mantong penting. Bahasa penting cit. Ustaz Junaidi, mak lakée meu'ah nyoe tapeugah-peugah. Nyoe keu seumangat aneuk miet. Ilôn ka dua goe lôn jak umrah. Dua goe. Lakée meu'ah. Nyoe keuneuk lhée goe, piloh lôn jak. Bék le that tajak, hana mangat ngon ureuëng sampoe rumoh malée dah. Ilôn mak kan, beurangkat umrah dua goe. Igob meunyoe ijak seumayang mak kon suntok trok bak meuseujid. Kana iduek, kiban nak peugah haba mak. I sampéng ureuëng Bangladesh, i sampéng ureuëng Mesir, kiban peugah haba. Ijih ureuëng ulée reuleueng. Iduek. Nyang paleng peugah haba basa cicém. Ka meunan paleng peugah haba. Tapi Teungku Junaidi lakée meu'ah mak, trok keudeh seunang that até. Pakon? Ngon awak meukat peugah haba basa Arab. Ilôn alhamdulillah basa Arab jeuet kubacut ku. Sampoe watée jak phon ikheun lé bunda lôn, lôn. Ikheun lé bunda lôn, "Sayang, tas bunda penuh ni. Beli tas baru yuk." Hai peurumoh lôn, biasalah. "Beli tas baru yuk." Lôn peugah, "Cepat kali penuh tasnya kok. Kan baru 4 hari kita di Madinah." "Iya, udah banyak belanja." "Belanja apa aja?" "Baju, baju." "Ada banyak belanja?" "Nggak banyak, 16 cuma." Bukan meukat kah ideh. Ya pakat bloe tah. Watée trok keudeh na lôn peugah-peugah. Lôn kalon tu. Ureuëng inong nyan teungoh geubloe-bloe tah. Kalau hana salah ureuëng Jawa Timur dari gaya peugah haba. Ipeuyum tah 100 rial. Lôn kujak kheun bak bunda lôn, "Sayang, ka ié mantong kah? Kah pura-pura bangai?" Ka cit beutôi-beutôi bangai. Nyoe ka ié mantong, bah abang nyang tawar tah. Beuh. Wah. Lôn peugah haba ngon awak Arab nyan. Putra lôn kheun. "Kam hadhil mahfadhah?" Ha, bahasa Arab ni. "Kam hadhil mahfadhah?" Ipeugah haji, "Jokowi, Jokowi. Mi'ah rial, mi'ah rial, Jokowi, 100 rial." Lôn peugah, "Ana la astati' Indonesia, ana Arabiatan." Ilôn hanjeuet bahasa Indonesia peugah. Bahasa Arab peugah haji. "Oh, la, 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 la. Jokowi, Jokowi." Peugah lôn, "Prabowo, Prabowo." Ilôn dari jameun hana kupiléh Jokowi nyan. "Kam hadhil mahfadhah?" Peugah haji, "Mi'ah rial." Peugah ilôn, "La. Ana urid khamsun rial." Lôn peugah 50 rial. Peugah haji, "La. Mi'ah rial." Ilôn, "La, la." Pokoknya kamu makan lah, tuan. Tapi lôn kheun bak bunda, "Bunda, teubiet." Ihôi lôn, "Haji, Haji." Nyan Pak Geuchik Mur. Ha, itanyoe taideh ihôi dua pue meunyoe kon Abdullah Haji. Bék bangai trok keudeh. Bék enteuk trok keudeh, "Haji, kon, Geuchik Mur, Geuchik Mur." Ha, nyan nyoe hanco di ipoh. Ipoh di awak Arab meuninggai tu. Ka ihôi, "Haji, sab'un rial." "La, khamsun rial." Sampai ijok 50 rial. Ilôn sampai bak siuroe mak meurumpok pajoh bu bak hotel mewah gara-gara meuturi ngon awak Mesir. Duek watée seumayang suboh, duek dua, ijih ubé raya ureuëng. Binoe na ureuëng. Ilôn binoe. Duek dua. Mungkin karena ikalon lôn ureuëng carông, mungkin, ha. Ikalon wajah-wajah nyoe, wajah-wajah aneuk-aneuk dayah meunan kan. Itanyong bak lôn, "Man ismuka?" Lôn peugah, "Ismi Junaidi." "Man ismuka?" "Ismi Abdullah," ya, bah. Itanyong lôn, "Min aina anta?" "Ana min Indonesia." "Oh, Indonesia. Al-Azhar, Azhari, ramé Indonesia," peugah jih. Awak Azhar ni ramé awak Indonesia. Lôn peugah, "La a'rif," hana kuteupue lôn. Tanyong jih, "Min aina anta?" "Ana min Misra," dari Mesir, peugah jih. Nyan. Itanyong lôn, "Kam umruka?" Umu lôn tanyong. Watée nyan umu lôn 40. "Ana arba'un." Ijih pih teukeujot ih. Umu ubé raya ureuëng bék. Lôn tanyong umu jih, "Kam umruka?" Ipeugah até jih, "Ana isnani wa isyrun, 22 thon." Ih, lôn bri keujeuet ku. Ureueng beu raya umu beu. Tapi hana kupeugah-peugah keu yo ku. Boh soh mantong binoe boh. Boh soh. That raya boh soh. Itanyong lom lôn, "Tazawwajta?" Itanyong bak lôn. "Udah kawin?" Lôn peugah, "Tazawwajtu." Kutanyong jih, "Tazawwajta?" Ipeugah, "Lamma, belum." Itanyong lôn, "Kam walad? Kam ibn?" Lôn peugah, "Waladun bintani." Lôn saboh aneuk agam, dua boh aneuk inong. Lôn tanyong bak jih, "Kam walad?" Beungéh. "Kaifa walad lam atazawwaj?" Pane na aneuk kalau na kumeukawen keu peugah. Rak ipoh. Tapi hebat awaknyan Walid, watèe itanyong bak lôn, talo lôn teupeu mak watèe tanyong. "Hafazta Quran?" Nyan talo lôn. "Hafazta Quran?" Kamu hafal Quran? Lamma. Lôn tanyong jih, "Hafazta Quran?" Rupa jih ikheun meunoe, "Hafaztu Quran salasuna juzu." Ihafai Quran 30 juz. Umu 22 thon, ijak sikula i Mesir, di Al-Azhar, 30 juz baca Quran. Bèk malèe that lôn kupeugah, "Ana juz 30." Ha, juz amma lôn jeuet ku. Nyang keu nyan meunan nyoe. Jak barosa mak meurumpok ngon awak Malaysia. Lakèe meu'ah. Jak barosa. Duek watèe seumayang luhô ngon awak Malaysia. Itanyong lôn, "Dari mana?" Rupa jih dia trok bak bahasa Malaysia beujeuet tu. "Dari mana?" Lôn peugah, "Aceh." Rupa jih awak Malaysia meunyoe peugah haba ngon ku pakai A. Ha, bèk neukhem, hana noh, hana noh jih. Kan bak khém keu gob that meukeunong. "Dari mana?" "Dari Aceh." Ipeugah até jih, "Saya ni banyak ustaz-ustaz orang Aceh. Orang Aceh ni pinter-pinter." Peugah ilôn, "Ya." "Nyoe, dari mana?" Ipeugah, "Dari Kelantan." Kelantan. Pui kheun jih, "Saya ni ira sama orang Indonesia." Iri, ira. "Saya ira sama orang Indonesia." Kenapa? Pedagang-pedagang bisa bahasa Indonesia semua. Semua orang jualan bisa bahasa Indonesia, tapi tak bisa bahasa Malaysia. Man dari pane meurunoe bahasa Malaysia? Upin Ipin. Nyang kunonton tapi-tapi. Man meunyoe bahasa Inggris jeuet Teungku, bahasa Inggris pih jeuet teuh. Baik keu matanya, "Okay, I love you." Tabalah nyoe, "I love you too." Tu, tu, tu. Ha, neukalon. Beujeuet. Maka adik-adik bunoe nyang protokol bunoe, alhamdulillah. Ya agam bunoe teugob protokol, khém ika. Nyang khém tanda bangai nyan. Tameurunoe, ipat na ustaz-ustaz tanyoe tameurunoe. Bahasa baik, paling kudu watèe tanyong, "Ila aina anta?" "Ilal masjid." Peugah haba ngon bahasa Arab. "Min aina anta?" "Min Nisam." "Ila aina anta?" "Ilal masjid." Teungku Imum bai tanyong, "Kaifa haluka?" Kana Teungku Imum geujaweueb, "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du." Meuninggai awak Arab. Mak, neuaju aneuk dayah, neupatéh, mak. Masa depan Allah yang tanggung. Karena masa depan tanyoe kon geutanggung di manusia, tapi masa depan kita ditanggung oleh Allah. Nyan nyang keudua, ayah beugöt, mak beugöt. Nyang keulhèe. Ha, neukalon mak jeuet keu teungku. Tiba-tiba meurumpok WA. Kirim nomor rekeningnya. Untuk acara malam lusa, you kirim nomor rekening. Oke, maaf, mak. Nyoe HP. Hana masa depan. Kini kalon HP ureueng nyan. Kami ikat ngon karet, hana masa depan. Ka di lôn Walid meunyoe peugah-peugah hana masa depan, mak, ikeue pat moto lôn. Ikeue moto lôn, Innova Zenith, keluaran terbaru. Tipe G, 631 juta, hana masa depan. Di sampéng moto lôn, moto geusyik. Innova 2010. Hana masa depan. Lakèe meu'ah aku. Nyang bèk peugah-peugah teungku hana masa depan. Walid moto Walid, Walid. Abu Mudi geuék Alphard, hana masa depan. Abu Kuta Krueng, Innova Reborn, hana masa depan. Abu Paya Pasi, yum saboh moto 1,7 M, hana masa depan. Geusyik Honda Dyna dah dah ni. Honda Dyna bayak. Nyan nyang kureueng masa depan ku. Ya, peugah-peugah teungku hana masa depan. Pakon? Aneuk tanyoe singoh han item jak beuet. Neuk jak beuet, insya Allah geuridha di Allah. Nyang keulhèe, Meunyoe peureulée aneuëk beusoleh, nyang peurtama ayah ngon mak beusoleh solehah. Nyang keudua tajak jok bak peundidikan agama. Nyang keudua tajak jok bak peundidikan dayah. Nyang keulhée tajak jok bak peundidikan umum. Aneuëk tanyoe beumeurumpok daripada peundidikan, terutama peundidikan-peundidikan agama yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée, meunyoe peureulée aneuëk beusoleh, doa bak ureuëng syiek beutigang. Doa ureuëng syiek keu aneuëk mustajabah, langsong ijabah di Allah. Nyoe kadang-kadang hana tém meudoa, mak, neumeudoa mak keu aneuëk, "Ya Allah, pulang ureuëng syiek inong doa mustajabah." Nyoe hom, ureuëng syiek inong. Ureuëng syiek inong ban geurok ie mata, "Ya Allah, aneuëk lôn beu-ék duek bak dayah, ya Allah." Ilôn mak asai aneuëk kai peugah-peugah ék duek bak dayah, bak mak ikut meudoa. "Bunda, bunda berdoa untuk si adik sebentar biar betah di pesantren." Nyang iklik aju bak di ateueh tika musala, betah aju aneuëk bak dayah. Pakon? Karena doa mak lagée doa Nabi kepada umat. Mak doa beugét keu aneuëk. Meunyoe gét doa, teubak uroe nyoe Pak Geuchik nyoe lakée mah i gampông lôn, i hinoe hom. Daerah-daerah lôn ideh, mak macam-macam geukheun keu aneuëk. Meunyoe batat-batat ka biasa, aneuëk paléh ka biasa, kureueng aja kah, tanpa dia tak sadar bahwa apa yang diucapkan itu merupakan doa kepada anaknya. Ustaz, ustazah, teungku-teungku nyang na bak dayah, nyoe deungoe keunoe. Lheueh mustajabah doa ureuëng syiek, mustajabah doa gurée. Doa gurée nyoe mustajabah. I gurée-gurée adak batat that aneuëk miet teungku bék kheun-kheun macam-macam. Nyoe lakée mah. Batat jeuet aneuëk miet. Paléh jeuet aneuëk miet nyan. Le masalah aneuëk miet nyan, teutap kheun aneuëk meutuwah. Pakon? Bisa jadi doa gurée nyan nyang mustajabah sayang di hadapan Allah singoh. Aneuëk miet pasti batat, pasti. Meunyoe hana batat, hana gaji tanyoe. Aneuëk miet ubé-bé noe ka pasti batat. Nyoe nyang salah ubé noe mantong batat. Aneuëk miet ubé-bé noe batat biasa. Kon batat, tapi mereka lasak, tapi mereka agresif, tapi mereka aktif. Biasa aneuëk miet. Nyang gawat aneuëk miet kan galak di miet ubé-bé noe. I grop-grop keunoe, i grop-grop keudeh. Nyang beu teuh meunoe, aneuëk miet ubé noe meunoe. Nyan nyang yo teuh. Aneuëk tanyoe i rumoh teungku, aneuëk agresif, aktif, ijak keunoe icutiek bak bungong gob, ijak keunoe imat nyoe imat jih. Alhamdulillah aneuëk nyoe aktif daripada aneuëk gob. Lakée mah, mak, bék neukheun-kheun aneuëk ngon nan-nan peue laén. Ilôn na pernah lôn deungoe ngon geulinyueng mak, nyoe lakée mah. Watée geukheun aneuëk bui. Aléh pakon meungéh that-that, lagée bui kah. Bui takheun keu aneuëk, eh cocok. Aneuëk inoe ka carông, lam até mantong. Eh, bui kée geuh. Aneuëk bui beurah geuh. Nyoe mak bui. Nyang meunan lah kira-kira. Paih geuwoe yah, eh, bui agam kayue. Geuteubiet nèk batuk. Eh, bui tuha. Kureueng cocok. Keu aneuëk doa beuleuek. Ayah, nyoe lôn peugah, aneuëk agam meunyoe iwoe-woe dayah. Ngon aneuëk. Nyang geuteupeue beungéh sagai keu aneuëk, solusi hana. Aneuëk miet cukôp galak teungku tamat mat bak ulée. Aneuëk inong mat bak ulée beukaim. Aneuëk tanyoe keudroe mat bak ulée, aneuëk agam mat bak bahu. Galak that aneuëk miet. Secara ilmu pendidikan, mereka berwibawa ketika tamat bak bahu. Aneuëk miet agam meunyoe tamat bak bahu, mereka merasa mereka punya pelindung di sampingnya, punya sahabat dekat di sampingnya. Ketika aneuëk miet tamat bak ulée aneuëk inong, mereka punya pelindung mat bak ulée. Maka aneuëk uroe nyoe hantom geumat lé bak ayah bak ulée. Ijak mat bak gob. Ijak lé Gunong Salak ikheun bak abang, "Abang, mat ulée abang, mat ulée adik abang." Karena han tém mat lé di ayah. Mak ayah sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu, bak tempat pendidikan nyang keulhée beuna doa daripada ureuëng. Nyoe nyang keupeuet tugaih droen Pak Geuchik. Pak Geuchik nyang trok-trok inoe, perangkat gampông. Aneuëk miet nyoe tanyoe nyang peugét soleh. Kiban cara tapeugét soleh aneuëk nyoe? Deungon cara watée woe gampông beuna tayue sipupueng. Nyoe sabe lôn peugah-peugah bak dakwah meunoe kira-kira Pak Geuchik. Lôn bi ilustrasi mantong. Watée keuneuk buleuen Ramadhan aneuëk miet biasa ka iwoe. Nyan ék tingkat traweh nyan bék lé ureuëng sot-sot dong keu imum. Yue aneuëk dayah sigoe-goe. Nyang bang nyan bék ureuëng sot-sot sabe-sabe. Dari jameun keumeurdekaan Republik Indonesia sampoe uroe nyoe karab meurdehka sigoe, tiep mantong gobnyan bang sabe-sabe. Beuna peumbaharuan keu gampông. Nak seumangat aneuëk miet dijak beuet. Paleng kureueng watée trok u gampông, na soe peuduli. Contoh. Pengumuman kamoe bri thée keupada aneuëk-aneuëk ulée Reuleueng nyang na neujak beuet u luwa, neupeusapat u meunasah. Geukheun Pak Geuchik, neupeusapat ni. Ijak aneuk miet. Ka abéh meunandum. Ka, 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 Pak Geuchik. Nyoe awak droen jak beuet u luwa, nyoe. Ateueh tadata saboh-saboh, ilôn peureulée ureuëng peutugas untuk buleuen Ramadhan. Oh, cocok, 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 Pak Geuchik. Awak droen na nyang bank, nyang jeuet bank teuk bank, nyang jeuet beuet beuet, nyang jeuet daimum daimum, nyang jeuet seulaweuet seulaweuet, nyang jeuet pidato singkat pidato singkat. Jeuet, jeuet. Eunteuk awak droen lôn bi dua boh. Nyang peurtama watée trok jakeuet, lôn bi jakeuet eunteuk. Jakeuet watée bak buleuen Ramadhan. Nyang keudua eunteuk watée na balek u dayah, lôn bi péng bacut-bacut sapo. Kareuna nyoe na raseuki gampông bacut sibagai hadiah keu awak droen. Kiban cocok? Cocok. Aneuk miet asai deungoe péng cocok laju Teungku. Oke, peusapat. Geudata saboh-saboh Pak Geuchik. Pat na jak beuet? Hana keuh. Inan, bak inan di Keurukon tu. Bak Abu Mustafa. Oh, meunan. Glah padum? Glah dua baru. Bank jeuet. Ilôn bank mantong. Ka beureh. Soe nan? Muhammad Siddiq. Bank. Pat na jak beuet? Ilôn bak Abu Balah di Keutapang nan. Glah padum? Glah dua cit saban ngon jih. Kah bank jeuet? Ilôn bank lôn jeuet. Peura jih kah? Ilôn kamat mantong. Oh, kamat. Nyang peunteng beuna tampil ku. Nak mental aneuk miet. Ikah pakai abeuet? Hana ku, ilôn di Darul Mu'arif ku bak Ayah Cot Trueng. Glah padum? Alhamdulillah, glah tujoh kah. Oh, meunan nah. Eunteuk dang imum bah? Imum tarawih. Gét, gét, gét. Imum tarawih. Kah pakai abeuet? Hana ku bak Raudhatul Madinah, na bak Balik Jepri ku abeuet ilôn na. Glah padum? Hana. Baru glah lhée kutamong ilôn na. Ikah bank jeuet? Lôn bank bék ilôn. Man peura jeuet? Ilôn baca seulaweuet mantong. As-salatu tarawih. Oh, beureh, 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 beureh. Ya, kalau jih baca-baca seulaweuet sagai. Ikah pakai abeuet? Hana ku abeuet ilôn. Man puci kajak keunoe? Pakon awak nyoe, kujak aju keunoe. Ma adak gampông hana kajak abeuet. Hana ku abeuet ilôn. Nyoe berarti awak droe deuh beuh, nandum beuh. Kai droeneuh putra jeuet neuh, bank jeuet. Kamat. Daimum. Bék ulok-ulok, hana ku abeuet ilôn. Geukeuchik beungéh, hai ureuëng hana jak abeuet ka ulok-ulok aku. Ma ikah lagée aneuk Raudhatul Madinah mantong jeuet. Ikah peugah-peugah pengumuman, nyan mantong jeuet. Bék, ilôn hana sapeue pih. Peugah-peugah pengumuman ié jeuet. Oh, nyan mantong ilôn.